La noche se abrió con un grito que partió el fiordo como un hacha en hielo. El eco trajo promesas de sangre y juramentos rotos. Álvaro Vidal caminó entre casas de tablones, con la cicatriz ardiendo. La luna parecía un ojo de lobo mirando desde el norte. Úrsula la vidente lo detuvo con su bastón y no sonrió. Úrsula dijo: «La profecía muerde, muchacho, y tu nombre está en sus dientes». Álvaro apretó los puños y tragó su miedo. Álvaro dijo: «Si el destino me busca, que me encuentre de pie». Desde el embarcadero, Hernán Valdés bebía en silencio y miraba con sonrisa torcida. El viento olía a sal, a humo, a secreto. Baltasar, el viejo herrero, de mirada gris, observó desde la sombra. Baltasar dijo: «No toda ayuda es bendición, recuerda eso». Un cuerno sonó, y los perros callaron como si entendieran. Úrsula alzó la mano y el aire se tensó. Úrsula dijo: «Cuando el lobo grite, la sangre pedirá su camino». Álvaro no retrocedió. Álvaro dijo: «Entonces abriré ese camino con acero y verdad». El mar respondió con un golpe contra la roca, como un corazón cansado. El cuerno llamó de nuevo, y el muelle respondió con pasos nerviosos. Álvaro avanzó hacia el agua, donde las sogas parecían serpientes dormidas. Recordó la risa rota de su padre en la última primavera. Isabel Vega apareció entre redes mojadas, con mirada firme y labios tensos. Isabel dijo: «No vuelvas solo a la noche». Él midió la distancia entre su orgullo y su miedo. Álvaro dijo: «Algún día tendré que cruzarla sin testigos». Las gaviotas se alzaron como si oyeran nombres prohibidos. Desde el granero, Mateo Ríos cerró la puerta con cuidado. Mateo dijo: «No ignores a la vieja. Las señales sangran verdad». Hernán se apartó del poste y dejó caer el vino al mar. Hernán dijo: «El destino premia al que muerde primero». El agua devolvió un reflejo que no pertenecía a ninguno. El viento trajo un susurro, y Úrsula lo escuchó antes que todos. Úrsula dijo: «El lobo ya abrió los ojos». Álvaro sintió que la noche pesaba como un escudo. Los ancianos reunieron sal y hierro sobre una mesa de roble. Las sombras de las velas jugaban como cuervos en el techo. Álvaro escuchó sin inclinar la cabeza. Baltasar colocó un brazal de runas recién forjado. Baltasar dijo: «No es amuleto, es deuda». Úrsula sopló ceniza y el aire vibró como un tambor. Úrsula dijo: «El lobo no es bestia, es palabra que corta». Isabel apartó una hebra de cabello y sostuvo su mirada en él. Isabel dijo: «Tu nombre suena distinto, hoy». Mateo apretó los dientes y miró la puerta. Mateo dijo: «Si vienen, que nos hallen listos». Hernán fingió respeto y sonrió con filo oculto. Hernán dijo: «Las runas eligen al que sabe obedecer». Álvaro cerró la mano sobre el brazal y aceptó el peso. Álvaro dijo: «Que el hierro me recuerde cuando la carne flaquee». El silencio cayó como nieve dentro del salón. La tormenta prometida llegó sin lluvia, solo con un frío que mordía. Álvaro subió al promontorio donde las piedras guardaban grabados viejos. El mar se abrió en franjas oscuras y claras como runas vivas. Úrsula caminó a su lado, sin tocarlo. Úrsula dijo: «La profecía nació aquí, y aquí decide a quién devora». Él clavó el brazal en la roca hasta sentir dolor. Álvaro dijo: «Si debo caer, que el mar lo sepa». Desde abajo, Diego Cortés encendió una antorcha y la elevó. Diego dijo: «Álvaro, baja y lucha conmigo, no con sombras». Isabel apareció entre dos menires y no habló. Su silencio fue un puente tenso. El viento cambió, trayendo olor a hierro mojado. Baltasar dijo: «El metal recuerda las manos que lo piden». Hernán observó con ojos de caza. Hernán dijo: «Los dioses adoran al que se quiebra tarde». La noche escuchó sin compasión. El grito volvió, más cerca, como si naciera de la garganta del pueblo. Los perros huyeron y los niños dejaron de llorar. Álvaro bajó del promontorio con pasos medidos. Isabel tomó aire y sostuvo su brazo sin pedir permiso. Isabel dijo: «No te apartes de mí esta noche». Él asintió y el brazal pareció latir.
Mateo llegó con 3 lanzas y un miedo honesto. Mateo dijo, si caemos, que sea mirando al enemigo. Hernán se colocó a la izquierda, sonriendo a la nada. Hernán dijo, cuando el lobo coma, todos aprenderán su canción. Úrsula tocó el suelo con el bastón y el eco fue un presagio. Úrsula dijo, lo que se tomó en secreto pedirá pago. Álvaro miró al muelle y vio sombras de hombre y algo más. Álvaro dijo, que el primero dé un paso y lo devoraré, con la verdad. La noche inclinó su balanza. El amanecer llegó sin consuelo, como si la noche hubiese dejado clavos en el aire. Álvaro caminó por el muelle con el brazal oculto bajo la manga. El fiordo respiró hondo y devolvió un frío de funeral. Isabel lo siguió con paso seguro y mirada de acero. Isabel dijo, no dejes que el miedo decida por ti. Él no respondió, pero apretó la mandíbula hasta doler. Úrsula esperaba junto a las redes, con el bastón sobre la madera mojada. Úrsula dijo, la herida que no nombras gobierna tus manos. Hernán se acercó con sonrisa limpia y sombra sucia. Hernán dijo, hoy se prueba el valor, no las palabras. Mateo trajo pan duro y silencio compartido. Mateo dijo, comer es recordar que seguimos aquí. El viento levantó escamas secas como si fueran runas. Álvaro dijo, si el destino reclama sangre, la cobrará de mí primero. El fiordo contestó con un golpe que sonó a juramento. La asamblea se reunió en el salón largo, donde el humo colgaba como un techo más bajo. Baltasar colocó carbón y tiza sobre la mesa. Baltasar dijo, las líneas dirán lo que negáis. Álvaro se mantuvo de pie, con la espalda recta y la duda clavada. Isabel observó las marcas crecer como cicatrices. Isabel dijo, no te apartes si duele. Úrsula sopló sobre la tiza y las líneas temblaron. Úrsula dijo, el lobo no es enemigo, es llave. Hernán entrecerró los ojos, midiendo orgullos ajenos. Hernán dijo, toda llave, abre y encierra. Mateo miró la puerta, contando los pasos del miedo. Mateo dijo, si llaman, que nos encuentren mirando de frente. Álvaro dijo, que hablen las marcas y callen las excusas. El salón respondió con un crujido que parecía un sí. Las líneas formaron un círculo roto y un nombre oculto vibró bajo la madera. Álvaro sintió que el brazal latía como un segundo corazón. Úrsula dijo, la sangre llama a la sangre y la tuya responde. Isabel dio un paso sin miedo en el gesto. Isabel dijo, si hay cadena, la rompemos juntos. Hernán inclinó la cabeza como quien ve una presa herida. Hernán dijo, algunos nudos se cortan, otros devoran la mano. Baltasar golpeó la mesa para acallar los murmullos. Baltasar dijo, nadie roba destino sin pagar. Mateo interrumpió con voz apretada. Mateo dijo, hay figuras en el acantilado. Álvaro alzó la vista y no tembló. Álvaro dijo, entonces que bajen, y sepan qué nombre carga este hierro. El aire cambió de peso, como si la sala respirara con ellos. El acantilado recibió al grupo con viento que cortaba palabras. Diego esperaba junto al menhir, con la antorcha que vencía al azul del día. Diego dijo, los vi seguir la senda de los lobos. Álvaro avanzó hasta sentir la piedra en la espalda. Álvaro dijo, no huiré de nombres. Isabel se puso a su derecha como un ancla. Isabel dijo, si te arrancan la duda, no dejes que arranquen tu verdad. Úrsula estudió el cielo y no parpadeó. Úrsula dijo, hoy la marea sube 2 veces. Hernán sonrió como si hubiera escrito el guión. Hernán dijo, la segunda subida ahoga mejor. Mateo tensó la lanza hasta hacerla quejar. Mateo dijo, que vengan con prisa. El mar golpeó la roca y dejó un sabor a hierro en la lengua. Las figuras llegaron sin escudos, con piel de viaje y mirada vacía. Traían un estandarte sin color, como si el mundo les debiera tono. Álvaro dio un paso y el brazal respondió con calor. Álvaro dijo, decid vuestro asunto. El más alto no habló, pero dejó una bolsa de huesos sobre la piedra. Isabel frunció el ceño, como ante una ofensa vieja. Isabel dijo, aquí no se negocia con restos. Úrsula tocó la bolsa con el bastón y los huesos cantaron bajo la tela. Úrsula dijo, buscan abrir una deuda antigua.
Hernán soltó una risa breve que olió a cuchillo. Hernán dijo: nada se abre sin precio. Mateo acercó la lanza a la bolsa, listo para elegir. Mateo dijo: si es trampa, que cierre sobre mí. Álvaro miró al alto y decidió respirar más hondo. Álvaro dijo: mi nombre paga lo que tenga que pagar. El viento guardó silencio. El estandarte sin color quedó clavado en la roca como un diente de invierno, y el pueblo comprendió que no llegaba tregua. Álvaro sintió el brazal arder bajo la manga, como si llamaran a un juramento viejo. Isabel sostuvo su mirada con fuerza nueva. Isabel dijo: lo que pidan, no vale tu nombre. Úrsula inclinó el bastón y escuchó un rumor en la piedra. Úrsula dijo: han roto la balanza, ahora el mar cobrará. Hernán sonrió de lado, contando los latidos ajenos. Hernán dijo: cuando la deuda canta, alguien aprende a bailar. Mateo plantó la lanza frente al estandarte. Mateo dijo: que el primer valiente se acerque. Baltasar llegó con una cadena de hierro y un trapo con sal. Baltasar dijo: el hierro ata, la sal limpia. Álvaro alzó la voz sin temblar. Álvaro dijo: nadie paga por mí, yo pago por los míos. El viento arrancó una carcajada del acantilado y pareció una señal. Los forasteros hablaron en voz baja, como si temieran despertar algo más antiguo que ellos. Álvaro dio un paso y señaló la bolsa de huesos. Álvaro dijo: nombrad a quien reclamáis. El más alto levantó un fragmento con runas gastadas. El silencio pesó como plomo. Isabel avanzó medio cuerpo para interponerse. Isabel dijo: no pasaréis por encima de nuestra mesa. Canto com. Hernán chasqueó la lengua con gusto. Hernán dijo: las mesas se vuelcan. Úrsula cerró los ojos y tradujo el murmullo del hueso. Úrsula dijo: piden sangre de linaje, no rescate. Mateo apretó la madera de la lanza hasta crujir. Mateo dijo: el que pida, que venga con manos abiertas. Baltasar se santiguó a su modo y dejó caer la cadena sobre la bolsa ponto. Baltasar dijo: que el hierro calle lo que no debe hablar. El mar respondió con espuma amarga. El más alto por fin habló y su voz sonó a madera hinchada de sal. Dijo un nombre que no pertenecía a nadie vivo. Álvaro lo reconoció en su dolor más viejo. Álvaro dijo: ese nombre murió con mi padre. El forastero negó con calma. Dijo: los muertos comen deudas. Isabel tocó el brazo de Álvaro como quien sujeta una puerta en tormenta. Isabel dijo: no eres carne de contabilidad. Hernán rió por lo bajo, feliz con la grieta. Hernán dijo: toda grieta es una entrada. Úrsula golpeó la roca y dispersó el eco. Úrsula dijo: hoy se decide si el eco manda. Mateo se colocó al lado de Diego y formaron una línea breve. Mateo dijo: si muerde que muerda hierro primero. Baltasar alzó el trapo de sal. Baltasar dijo: la sal pide verdad. Álvaro respiró hondo y dejó que el brazal eligiera su pulso. El trato se quebró cuando el forastero intentó tocar el brazal. Álvaro giró la muñeca y apartó la mano con hierro breve. Álvaro dijo: no negocies con mi piel. El otro mostró los dientes, sin furia, solo hambre. Isabel se adelantó, y su voz fue cuchillo. Isabel dijo: retrocede o no, quedará lengua para tus rezos. Hernán pivotó un paso, calculando dónde caería la primera sombra. Hernán dijo: ya llegó el baile. Úrsula trazó un signo en el aire y la bruma se cerró. Úrsula dijo: que el lobo elija su camino. Mateo clavó el talón en la piedra y alzó la lanza. Mateo dijo: conmigo. Baltasar abrió la bolsa de sal y sembró un círculo torpe picantiante. Baltasar dijo: dentro de sal, la mentira tropieza. Álvaro cruzó el borde del círculo y dejó que lo midieran. El silencio hizo la cuenta. Atrás. Cuando el viento cambió, las runas del brazal respondieron con una luz breve, como una verdad impaciente. El forastero retrocedió y escupió una maldición sin nombre. Álvaro no persiguió, midió la distancia y elige respirar. Álvaro dijo: no tomaréis lo que no os pertenece.
Isabel se colocó a su izquierda y ancló el hueco en silencio. Isabel dijo, si vuelven, que encuentren muro. Úrsula escuchó el mar y sonrió con tristeza. Úrsula dijo, el lobo no ha comido todavía. Hernán giró la vista hacia el pueblo, calculando grietas. Hernán dijo, las casas cantan cuando hay fuego. Mateo tocó el círculo de sal con la bota y lo cerró. Mateo dijo, nadie entra sin pagar. Baltasar recogió la cadena con un gesto cansado. Baltasar dijo, el hierro recuerda las promesas. Álvaro miró al estandarte sin color y entendió que el ascenso apenas empezaba. La noche volvió a cerrar el fiordo como un ataúd de agua y piedra. Álvaro caminó hasta la hoguera central, donde los rostros buscaban calor y respuesta. El brasal latía como un corazón prestado. Isabel lo observó con el ceño duro. Isabel dijo, si callas, ellos creerán que dudas. Úrsula se acercó, arrastrando su bastón sobre la tierra. Úrsula dijo, lo que esconde será grito antes del alba. Hernán, con sonrisa torva, dejó caer un cuenco vacío. Hernán dijo, el silencio se paga caro. Mateo sostuvo la lanza como quien guarda una puerta invisible. Mateo dijo, decide, Álvaro, antes de que otros decidan por ti. Baltasar arrojó hierro al fuego, y las chispas dibujaron runas en el aire. Baltasar dijo, el metal no miente, pero arde. Álvaro cerró los ojos un instante y el dolor de su padre lo visitó. Álvaro dijo, el secreto no es mío. El lobo vive en mi sangre. El fuego se inclinó como si escuchara. El silencio estalló con gritos y pasos apresurados. Una mujer anciana señaló el brazal como si viera veneno. Dijo, sangre de lobo. Álvaro no retrocedió, aunque la acusación lo mordiera. Isabel se adelantó con la voz firme. Isabel dijo, la sangre no lo elige todo. Hernán se giró hacia el pueblo, sembrando veneno con sonrisa tranquila. Hernán dijo, el destino lo eligió a él, no a vosotros. Úrsula golpeó el suelo con su bastón. Úrsula dijo, las palabras alimentan la hoguera más que la leña. Mateo levantó las manos para calmar, pero su gesto fue torpe. Mateo dijo, no dejéis que el miedo decida. Baltasar lanzó agua sobre el fuego, apagando parte de las brasas. Baltasar dijo, la verdad se enfría, o arderemos todos. Álvaro apretó los dientes. Álvaro dijo, si el lobo es mi carga, también será mi espada. El aire olió a humo y miedo compartido. En el salón largo, las puertas cerradas guardaban secretos más pesados que el humo. Nada midón, darinada nevjada o mollas cueltas, nisquirialpes más pesados que el humo. Álvaro se sentó frente al brazal apagado. Isabel le tocó el hombro con ternura contenida. Isabel dijo, no eres monstruo, eres carne y juramento. Álvaro la miró, con rabia y gratitud mezcladas. Álvaro dijo, el juramento me costó la infancia. Úrsula habló desde la penumbra. Úrsula dijo, tu padre selló el pacto, tú lo cumples. Hernán bebió de un cuerno y soltó una carcajada hueca. Hernán dijo, qué dulce es ver cadenas disfrazadas de destino. Mateo golpeó la mesa. Mateo dijo, no somos cadenas, somos hombres. Baltasar colocó el brazal sobre la mesa como prueba. Baltasar dijo, el hierro no se oculta, ni siquiera de sí mismo. Álvaro apretó los puños. Álvaro dijo, el secreto ya no arde en silencio. Si me quieren lobo, rugiré. La tormenta rompió sobre el fiordo con furia de dioses. Truenos iluminaron los acantilados y las casas crujieron. Álvaro salió bajo la lluvia como quien desafía al cielo. Álvaro dijo, si quieren mi verdad, aquí estoy. Isabel corrió tras él, el cabello pegado al rostro. Isabel dijo, no enfrentes al trueno solo. Hernán lo siguió con paso ligero, disfrutando del caos. Hernán dijo, el cielo aplaude mejor que yo. Úrsula levantó el bastón y los rayos parecieron obedecer. Úrsula dijo, escuchad, el destino se abre con relámpagos. Mateo llegó jadeando, la lanza brillando de agua
Mateo dijo, la tormenta es aviso. Baltasar se cubrió con un manto, pero avanzó. Baltasar dijo, el hierro no se oxida en la verdad, tonto. El mar rugió, repitiendo la profecía con espuma blanca, ... La tormenta se quebró en un instante de silencio, y de ese silencio nació la revelación. El brazal brilló con símbolos que ninguno había visto. Álvaro lo levantó, y la luz pintó sus rostros. Álvaro dijo, el lobo no me persigue, me habita. Isabel lo miró con lágrimas que no eran miedo. Isabel dijo, no reniegues de lo que eres. Hernán aplaudió lento, su sonrisa torcida más ancha. Hernán dijo, el lobo tiene dueño, y no eres tú. Úrsula cerró los ojos, aceptando la carga. Úrsula dijo, el destino se inclinó, y la guerra ya empezó. Ya empezó. Mateo se cuadró, mirando el horizonte. Mateo dijo, entonces que peleemos con dientes, no con dudas. Baltasar dejó caer la cadena al suelo. Baltasar dijo, el hierro eligió. El trueno volvió, y ya no era solo cielo, era llamado de guerra. El amanecer no trajo calma, sino un filo invisible en el aire. El pueblo despertó con el rumor de pasos ajenos en la playa. Álvaro se adelantó con el brazal descubierto, dejando que todos vieran las runas vivas. Álvaro dijo, hoy se decide si somos hombres o presas. Isabel caminó junto a él, la mirada firme, los dedos temblando apenas. Isabel dijo, no luchas solo, aunque quieras. Úrsula levantó su bastón y el viento giró alrededor como un lobo invisible. Úrsula dijo, el día sangrará. Recordadlo. Hernán se adelantó con sonrisa torva. Hernán dijo, prefiero el canto de las espadas al murmullo de las dudas. Mateo llegó cargando lanzas, entregándolas a los que podían sostenerlas. Mateo dijo, unidos no nos arrancarán. Baltasar colocó hierro en manos jóvenes con gesto resignado. Baltasar dijo, el hierro es maestro cruel. El sol apenas atravesaba la bruma, como si dudara en mirar. El enemigo emergió de la bruma con estandartes descoloridos y ojos vacíos. Álvaro apretó la mandíbula y levantó la voz. Álvaro dijo, que vuestra sombra pruebe mi verdad. Isabel avanzó un paso, sosteniendo el escudo que parecía demasiado ligero. Isabel dijo, que no olviden el nombre que defenderemos. Hernán rió bajo, como si esperara este momento desde niño. Hernán dijo, por fin el destino se viste de guerra. Úrsula alzó su bastón y la tierra retumbó como tambor. Úrsula dijo, los dioses escuchan cuando la sangre canta. Mateo alzó la lanza, formando línea junto a los más firmes. Mateo dijo, si caemos, caeremos de pie. Baltasar se arrodilló y golpeó hierro contra piedra, arrancando chispas con top. Baltasar dijo, que el fuego nos recuerde vivos. Los pasos enemigos retumbaron más cerca, como si fueran 1000. El choque fue brutal. El aire se llenó de gritos, hierro y espuma. Álvaro cortó la primera embestida con la fuerza del brazal, que brilló como relámpago. Álvaro dijo, aquí mueren los que mienten destino. Isabel bloqueó un golpe y sangró en la mejilla. Isabel dijo, la herida no me aparta. Hernán luchaba con furia, su risa convertida en rugido. Hernán dijo, el caos es mi canto. Úrsula recitó palabras antiguas y las nubes oscurecieron. Úrsula dijo, el cielo baja a la guerra. Mateo atravesó un enemigo y siguió avanzando. Mateo dijo, por los vivos, no por los muertos. Baltasar lanzó hierro candente de su fragua improvisada, cegando a los invasores. Baltasar dijo, que aprendan a temer al fuego. El mar rugió, mezclando sal con sangre. El suelo se tiñó de rojo, y los cuerpos caídos formaban un muro extraño. Álvaro jadeaba, el brazal aún resplandeciendo con furia viva. Álvaro dijo, no cederé mientras quede aire. Isabel bloqueó otra lanza, aunque su brazo temblaba. Isabel dijo, aún herida, sigo en pie. Hernán giró para enfrentar a un enemigo mayor. No
Hernán dijo: elijo al más fuerte. Úrsula golpeó el bastón contra la arena y una onda sacudió la línea. Úrsula dijo: que el mar devuelva lo robado. Mateo cayó de rodillas, pero se levantó con fuerza desesperada. Mateo dijo: no cedo al dolor. Baltasar empujó a un joven lejos del filo enemigo. Baltasar dijo: el hierro es más valioso que la carne, cuídalo, Pou. El estruendo de los tambores enemigos retumbó como un corazón oscuro. El clímax llegó cuando el enemigo más alto avanzó hacia Álvaro con ojos de vacío. El brazal ardió como fuego líquido, marcando runas nuevas. Álvaro gritó, y su voz quebró el cielo. Álvaro dijo: si el lobo vive en mí, que muerda ahora. Isabel corrió para cubrir su flanco. Anuncia sería un epentáneo. Abdoyo bravo. Isabel dijo: nadie te arranca de este suelo. Hernán lanzó su espada contra otro y rió como loco. Hernán dijo: morir es banquete y yo festejo. Úrsula alzó el bastón y señaló al invasor. Úrsula dijo: ese paso decide todo. Mateo levantó su lanza rota como si aún valiera. Mateo dijo: mi hueso es lanza si debo. Baltasar gritó con voz grave. Baltasar dijo: el hierro elige. El choque de Álvaro y el gigante retumbó como trueno. La batalla se inclinó hacia un destino sellado. El campo de batalla quedó cubierto de cuerpos y silencio. El mar seguía rugiendo, pero ya no con furia, sino con luto. Álvaro avanzó entre los caídos, cada paso hundiéndose en sangre y espuma. El brazal brillaba débilmente, como cansado de tanta guerra. Isabel lo alcanzó, con la herida en el brazo envuelta en trapo. Isabel dijo: seguimos vivos, aunque parezca un castigo. Álvaro la miró con ojos cansados. Álvaro dijo: la victoria sabe amarga cuando cuesta tanto. Hernán apareció con la espada aún húmeda, sonriendo con orgullo vacío. Hernán dijo: el caos siempre paga, aunque tarde. Úrsula se arrodilló junto a los cuerpos y murmuró palabras en lengua antigua. Úrsula dijo: cada muerto pide eco, y nosotros somos su voz. Mateo, cubierto de sangre ajena, dejó la lanza rota en el suelo. Mateo dijo: he dado lo que tenía, y aún no basta. Baltasar se acercó cojeando, el rostro cubierto de hollín. Baltasar dijo: el hierro sobrevivirá más que nosotros. Álvaro cerró los ojos un instante y escuchó el eco del lobo en su pecho. Álvaro dijo: el destino no terminó aquí, solo cambió de rostro. El pueblo ardía a lo lejos, columnas de humo como dedos acusadores contra el cielo. Álvaro caminó entre las casas derrumbadas, sintiendo que cada piedra los señalaba. Isabel los siguió, con los ojos húmedos por el calor y la pena. Isabel dijo: defendimos el suelo, pero no la casa. Álvaro apretó el puño contra el brazal. Álvaro dijo: lo que arde se reconstruye, lo que muere no vuelve. Hernán levantó una antorcha y la dejó caer sobre un muro ya roto. Hernán dijo: el fuego limpia mejor que el agua. Úrsula pasó la mano sobre las cenizas calientes. Úrsula dijo: aquí vivieron voces, y aún escucho susurros. Mateo cargó a un niño herido, con pasos firmes y mirada rota. Mateo dijo: los pequeños no deberían aprender del miedo. Baltasar miró el cielo ennegrecido, con el martillo en la mano. Baltasar dijo: el hierro puede volver a cantar si lo templamos juntos. Álvaro levantó la vista hacia el humo y el horizonte. Álvaro dijo: el lobo no nos devoró, nos marcó. Reunidos en el salón largo, el aire olía a humo y sangre seca. Los sobrevivientes se miraban como extraños unidos por un mismo dolor. Álvaro se colocó al centro, con el brazal brillando como único fuego. Álvaro dijo: si me aceptáis como lobo, también aceptad mi lucha. Isabel se acercó y tomó su mano con firmeza. Isabel dijo: yo te acepté antes de la guerra. Hernán se recostó contra la pared,
riendo con cansancio. Hernán dijo, acepto al lobo, pero no al pastor. Úrsula lo interrumpió con voz cortante. Úrsula dijo, no eliges al destino, él te elige a ti. Mateo alzó la cabeza, con la mirada dura. Mateo dijo, eres el que queda, y eso basta. Baltasar golpeó el suelo con su martillo. Baltasar dijo, el hierro se dobla, pero no se quiebra. Álvaro respiró hondo y alzó el brazo con el brazal. Álvaro dijo, entonces, no seré sombra ni víctima, seré llama. El mar devolvió cuerpos en silencio, arrastrados a la playa como ofrenda. Álvaro los miró uno por uno, reconociendo rostros que no volverían a hablar. Isabel puso flores marchitas sobre un cadáver. Isabel dijo, no son olvidados. Hernán lanzó una piedra al agua y sonrió con frialdad. Hernán dijo, el mar guarda mejor que nosotros. Úrsula levantó la voz, recitando un canto que parecía más antiguo que la arena. Úrsula dijo, que el eco los acompañe al otro lado. Mateo enterró una lanza rota junto a un cuerpo, como despedida. Mateo dijo, tu arma seguirá contigo. Baltasar encendió una antorcha y la clavó en la arena, marcando el lugar. Baltasar dijo, aquí se levanta memoria. Álvaro se arrodilló, tocando la arena húmeda con la mano. Álvaro dijo, el lobo me dejó vivo para recordar, no para olvidar. El mar respondió con espuma suave, como un aplauso cansado. El sol volvió a salir, débil pero obstinado, pintando el fiordo de oro triste. Álvaro se levantó frente al acantilado, el brazal brillando con nuevas runas. Álvaro dijo, el lobo no me destruyó, me transformó. Isabel se acercó y apoyó su frente contra la suya. Isabel dijo, no eres bestia, eres hombre que elige. Hernán se apartó con una sonrisa amarga. Hernán dijo, los que eligen también se condenan. Úrsula colocó su bastón en el suelo y cerró los ojos. Úrsula dijo, el destino ya cambió de camino. Mateo alzó su lanza nueva, con fuerza renovada. Mateo dijo, el futuro se pelea, no se espera. Baltasar levantó su martillo y lo apoyó en la roca. Baltasar dijo, forjaremos lo que falte. Álvaro levantó el brazo y las runas ardieron como amanecer propio. Álvaro dijo, si la profecía abrió heridas, yo las cerraré con guerra o verdad. El viento se llevó sus palabras como juramento eterno. La última noche cayó sobre el fiordo con un silencio extraño, más pesado que el rugido de cualquier tormenta. Álvaro se detuvo en el promontorio, con el brazal ardiendo como nunca. Isabel lo acompañó, el cabello recogido, la herida cerrada pero fresca en la memoria. Isabel dijo, el lobo duerme o espera, tú decides. Álvaro miró el horizonte como si buscara en el mar una respuesta. Álvaro dijo, no seré eco de miedo, seré voz de hierro. Hernán se acercó, las botas marcando el suelo mojado, con la sonrisa torcida que siempre escondía dagas. ¿Dagas? Hernán dijo, toda voz termina en silencio. Hermano. Úrsula levantó el bastón y señaló la luna. Úrsula dijo, el destino guarda su último mordisco. Mateo cargó la lanza nueva y se plantó firme. Mateo dijo, si hay mordisco, que lo prueben conmigo. Baltasar apoyó el martillo contra la roca y dejó escapar un suspiro. Baltasar dijo, el hierro está listo, aunque el hombre tiemble. El aire olía a final. El pueblo reunió lo que quedaba de sí bajo la plaza ennegrecida. Punto. Niños, ancianos y guerreros heridos escuchaban en silencio. Álvaro habló con voz grave, cada palabra un golpe. Álvaro dijo, no nos arrebataron la raíz, seguimos en pie. Isabel se adelantó y alzó una antorcha. Isabel dijo, nuestra luz no es pequeña. Hernán recorrió el círculo con mirada voraz. Hernán dijo, la luz también atrae a los lobos. Úrsula extendió su mano sobre las cabezas de todos. Úrsula dijo, hoy sois testigos del fin y del inicio. Mateo clavó la lanza en el suelo, con los ojos brillando. Mateo dijo, que se levante quien quiera luchar. Baltasar arrojó brazadas de hierro al fuego central,
chispas como estrellas. Baltasar dijo, de estas chispas forjaremos lo que falta. Álvaro cerró el puño y el brazal respondió con un destello. Álvaro dijo, el destino no dicta, nosotros escribimos. El pueblo gritó, como un solo pecho. En la madrugada, el mar abrió un sendero de espuma blanca, como si los dioses marcaran una ruta imposible. Álvaro se adelantó hasta la orilla, el brazal brillando con runas encendidas. Álvaro dijo, el lobo me guía, no me devora. Isabel tomó su mano, su mirada fija en el horizonte. Isabel dijo, si caminas, camino contigo. Hernán rió, con burla amarga. Hernán dijo, el mar traga a los ilusos. Úrsula hundió su bastón en la arena. Úrsula dijo, el mar traga, pero también entrega. Mateo cargó un escudo y lo levantó con firmeza. Mateo dijo, que lo intente, no me hundirá. Baltasar se inclinó, llenó un saco con arena y dijo, de lo débil se hace fuerte. El viento se levantó como canto lejano. Álvaro avanzó un paso dentro del agua y el eco del lobo rugió entre las olas. El rugido del mar se transformó en voces que nadie quería escuchar. Nombres de muertos resonaban en el aire, como si el agua hablara. Álvaro se detuvo, sintiendo la carga de cada uno. Álvaro dijo, no soy tumba, soy puente. Isabel cerró los ojos, y las lágrimas se mezclaron con sal. Isabel dijo, camina, aunque duela. Hernán giró la cabeza con fastidio. Hernán dijo, los muertos no guían, arrastran. Úrsula golpeó la orilla con el bastón y los ecos callaron. Úrsula dijo, el silencio también habla. Mateo sujetó la lanza con ambas manos. Mateo dijo, yo cargo lo que pueda. Baltasar alzó el martillo como quien despide. Baltasar dijo, que la última palabra sea hierro. Álvaro levantó el brazal y la luz cortó la bruma. El sendero pareció abrirse más. El sol rompió finalmente el horizonte y el mar ardió en oro líquido. Álvaro avanzó al frente, el brazal iluminando a todos. Álvaro dijo, el lobo ya no grita, canta. Isabel sonrió entre lágrimas y asintió. Isabel dijo, cantemos con él. Hernán se cruzó de brazos, la sonrisa rota en sombra. Hernán dijo, el canto también puede ser condena. Úrsula levantó el bastón y lo hundió en la arena. Úrsula dijo, el destino ya habló, pero su eco queda. Mateo levantó su lanza al sol naciente. Mateo dijo, este eco será guerra justa. Baltasar apoyó su martillo en el suelo y cerró los ojos. Baltasar dijo, el hierro descansa, pero no olvida. Álvaro miró hacia el mar abierto y respiró como quien nace de nuevo. Álvaro dijo, que recuerden este día, no como derrota, sino como juramento eterno. El viento recogió sus palabras y las llevó al horizonte.